Verse eyenzekayo, that means ubomi bakho abuzuhlala bunjalo. Haleluya. If namhlanje uyacela, ngomzothini uzophiwa. Haleluya. If namhlanje uyanqonqoza, ngomzothini uzovulelwa. Haleluya. If namhlanje uyafuna, ngomzothini uzofumana. Haleluya. Ngoba uYesu lo mnqamlezo wawuthwala, naye wathwala ngomnqamlezo. Haleluya. Ngelo xesha uYobhi wayesaziwa ngezilonda, yaba zizilonda ezamsa kuchapter 42 nxa ifika yathinta into phaa. Haleluya. Ithi bantwana, uYobhi wathi neyabathandazela abantu bakowabo, wathi nabazithandazeli ii-friends zakhe, uThixo wamuyela nazonke into wayenazo seziphindaphindekile. Haleluya. That means iqhenqe lale kuYobhi, uYobhi wahlukana nalo, wasikeleleka. Haleluya. Emandithi uYobhi impilo yakhe yaguquka. Haleluya. Akuzuhlala kunje kanti. Haleluya. Akuzuhlala kunjalo. Haleluya. Ukhona umuntu endikhumbula ukuthiwa wacula ingoma wathi ngeze kuhlale kunje. Haleluya. Nowabantu sebeyazi awuzuhlala kunjalo. Haleluya. Nowabantu bayakwazi uba ungubani. Haleluya. Awuzuhlala kunjalo. Haleluya. Ngemi kothi ngumisisi. Haleluya. Ngemi kothi ngumnumzana. Haleluya. Ngemi kothi nguphatha. Haleluya. Ngemi kothi ngumhlekazi. Haleluya. Ngemi kothi ngumhlonipheki. Haleluya. Usihamba ngendawo azwa kuyo. Amen. Ngoba ziyajika izinto. Amen. Haleluya. Amen. Ah, zajika kusala sekuthiwa uneminyaka emininzi sosazale, zajika izinto. Haleluya. Zajika uAbraham kuthiwa ngalantana, zajika izinto. Haleluya. Zajika emfameni seyingenamehlo, kodwa ngubani okuphilisile kanti zijikile izinto? Amen. Haleluya. Amen. Wawuthatha uYesu umnqamlezo, wawusinda, kanti ngathi uyayazi uba kuthiwa iintlungu zakaloku nje azilinganiswa nobuqaqhawula obuzotyhilwa. Haleluya. Kanti ngela xesha asindwayo ngumnqamlezo, yena usela kwasinda umnqamlezo, phinde kwehlile negazi lomnqamlezo, phinde wehlile namanzi lomnqamlezo, because uYesu wena amandla, wena wethu edlula ntoni umnqamlezo wayewuphethe. Amen. Haleluya. Amen. Why le ndawo sifunde kuyo ithi waphathiswa umnqamlezo ngubani? NguSimon waseKirene kwiindawo zangaphandle. Because izinto ezehla kuYesu nakuthi zilindele uba zehle. Amen. Haleluya. Amen. That is why wathi Yesu asukume efuna ukundilandela. Amen. Yena ngokwakhe makayithwale yakhe idyoka, athini, andilandele, okanye makawuthwala lokho umnqamlezo, athini, afunde apha kum, enzeke kutheni nami ndiyenza. Haleluya. Amen. Ngoba izinto ezehlela abapostile nathi zinako uba zithini, zisehlele. Haleluya. Amen. Emandithi kuwe akufunekanga silindele okubi kodwa owohlela abapostile, make silindele nokuhle. Haleluya. Amen. Eyokuthi uDavide ngenye ilanga wabulala ibhere, ngelanga elinye wabulala ingonyama, but ngenye ilanga wathi nawe Goliath yathini iyafa namhlanje. Haleluya. Emandithi njengoba uGoliath beqhela ubulala abantu abayi-10 ngekrele eliyi-1, ngelani wabulala nguDavide ngelitye eliyi-1, ngoba zijikile izinto. Amen. Haleluya. Amen. Ziyajika izinto. Haleluya. Amen. Ziyajika izinto, sekusithiwa uLazaro ufile. Haleluya. Amen. Zijika izinto, uLazaro aphume engcwabeni. Haleluya. Amen. Zijika izinto, uLazaro uthi uyanuka. Haleluya. Amen. Zijika izinto, ayeke unuka uLazaro. Haleluya. Amen. Ziyajika izinto, uthi akanamali. Zijika izinto, zimbabona basele imali umntu. Amen. Haleluya. Amen. Kulo siyamazi akho yakhe. Haleluya. Amen. Kulo siyamazi uba akameli nto. Haleluya. Amen. Kulo simbonile akananto. Haleluya. Amen. Kulo siyamazi uyangqiba lihlwempu. Haleluya. Amen. Uthi kanavela sibajike izinto kunjalo. Haleluya. Amen. Into iBhayibhile akazange nqene uThixo, kwathi kusenhlango kungantsoli nengca, wavela wavisa amanzi. Haleluya. Amen. Wazisa ilitye. Haleluya. Ilitye lomileyo kwalona. Haleluya. Amen. Watitsisa amanzi elityeni, basela abantu. Haleluya. Amen. Because akazonqena izinto eziqondwe ngabantu Thixo. Amen. Haleluya. Amen. Zizawujika izinto. Haleluya. Amen. Zizawujika izinto. Ithi iBhayibhile bathi ooLothe sebekhona eGomoro, ngenxa yoba iGomoro yayizotshatyalaliswa, kwacabana angafela phaa if akaphumi. Zajika izinto, kwafika iingelosi zabakhulu ooLothe. Amen. Haleluya. Amen. Bathi abantu baseGomoro sebezovala uba ye Lothe, sibona uba kunabantu abafikileyo apha kwabo, sizofuna bona. Haleluya. Amen. Zajika izinto, bavalekela ngamehlo, bahlabana bodwa. Haleluya. Amen. Abayazi uba bebenze kanjani. Haleluya. Babazimfama. Haleluya. Amen. Befuna uphazamisa iingelosi zaziye kubani? KuLothe. Amen. Haleluya. Amen. Ngelo xesha kuthe kujika izinto, haleluya. Amen. Kujika izinto, haleluya. Amen. Hayi, namhlanje zizele izinto encinci, kojika izinto, haleluya. Amen. Namhlanje zothe ezindaweni encinci, haleluya. Amen. Ilizwe elinamandla, haleluya. Amen. Bazothi bekwazi ukhula babone uba ungophilileyo, haleluya. Amen. Bazothi bekwazi uba ungolilayo, babone ungohlekayo, haleluya. Amen. Bazothi bekwazi uba ungongqiba, babone ungophumeleleyo, haleluya. Amen. Bazothi beyazi uba isandla sakho siqalekisiwe, awuthi xa sene sibe nentsikela isandla sakho, athi amen. Amen. Ngoba ziyajika izinto. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ziyajika izinto, haleluya, amen. Amen. Zizawujika izinto, haleluya, amen. Amen. Zizawujika kuwe kanti ngoba isifuba, haleluya, ini zizawujika ezam, haleluya. Zizawujika into zefemeli yam, haleluya. Amen. Zizawujika into zabantwana bam, haleluya. Amen. Kuzotshintsha isikhalezo sibe lithamsanqa, haleluya. Amen. Ye, ndake ndayiva kodwa zizojika izinto. Thulangana, ukhalelani wena, ukhalela, thula mntanam wena, ukhalela isikhalo somntana sihoye, thula mntana, ukhalelani. Haleluya, amen. Amen. Ngoba izinto ziyathini, ziyakwazi ujika, haleluya. Amen. Ithi ibhayibhile ngexesha uEliya wayesebaleke baleke uJizabhele, wona uThixo baba, okay, uEliya selambile phantsi kwalaa mthi ngoku, haleluya. Amen. Waqonda makathumele amahlungulu eze nenyama yojiweyo, amahlungulu, haleluya. Amen. Afike amnikwe eliwe makatye, haleluya. Amen. Amnike amandla, laa nyama yamnika amandla, wajika wogcoba abanye abantu abangoYehu, haleluya. Amen. Abantu abangoElisa, haleluya. Amen. Kanti kufuneka uyajikela izinto, uJizabhele abejikele uEliya. Amen. Haleluya. Amen. Wathi uJizabhele beqhele ukwehlula abaprofeti, kwaligqiwa uYehu, kwaligqiwa uElisa, wehluleka uJizabhele eqhelile ubenqula, eqhelile ubehlula, eqhelile uwina, zajika izinto, haleluya. Amen. Wathi amthulele esebhildingini uJizabhele, wawa phantsi, xa efika phantsi wafike wafa, wankaleka esamenteni, wasaphalaka, haleluya. Amen. Ngoba kwenze njani? Ujika izinto. Amen. Haleluya. Amen. Abo kade wena uxhomekeke kubo, ngabo bazoxhomekeka kuwe, haleluya. Amen. Ngoba kutheni? Ziyajika izinto, haleluya. Amen. Wangena uYosefu etrongweni, kuthiwa ubanjwe ngathi uzoreyipha unkosikazi kaPontius Faro, haleluya. Wangena etrongweni, wafika wabalibanjwa. Amen. Haleluya. Amen. Ngaphakathi etrongweni zajika izinto, haleluya. Amen. Wafika phaya waba ngumhlalutyi wamaphupha, haleluya. Amen. Kwenze njani? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Ithi ibhayibhile wakutsho etrongeni wenziwa uprime minister, ngoba kwenze njani? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Ngexesha uyona wayesenqanawe, wathi ndiphosele elwandle, yangena intlanzi, yamthatha elwandle, yamsa ngaphandle apho befama uye khona. Kwenze njani intlanzi ingambulali? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Ngoba isandla fama yamntu umntu imbulale, but lwana umnenge wabona uyona, waqoma ndimthathe ngesubmarina ndiyombeka kuthi kamthume khona, ngoba wenze njani? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Wathatha uDaniyeli wafaka emadini wengonyama, iingonyama zamtya, kodwa ziqhela ubatya abantu iingonyama. Kwenze njani? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Kwathi kusaziba umlilo uyabathisa abantu, bafakwa wabhenikwe ngaphakathi emlilweni, umlilo wabathisa. Kwenze njani bangatshi? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Umnqamlezo efuma uYesu usindwa nguwo, yena usinda wona. Umlilo efuma utshisa abantu bakaThixo, nguwo otshiswa ngabantwana bakaThixo, haleluya. Iingonyama efuma ziyabaqwenga, ngabo abaqwenga zona. That is why uDavide, ithi ibhayibhile, wathi lobola umfazi, wadibana ngonyama, wayihlakaza ubani? uSamsoni, uDavide uSamsoni wayihlakaza, wayiqwenga ngantoni? Ngezandla engaphethanga nto, ngonyama, haleluya. Amen. Ingonyama yiyo eqhele utya abantu, kodwa ngoku ityiwa ngezandla zikaSamsoni, wayigqiba yobulala, haleluya. Amen. Kwenze njani? Zijikile izinto, haleluya. Amen. Wathi uMamakhare amanzi sephelile entsumeni, waqoma ndizamshiya apha lo mntana because ana-option, ana-choice, haleluya. UThixo wathumela ingelosi, ziyajika izinto, kodwa nanga amanzi entsumeni, haleluya. Kwenze njani? Amanzi avela phi? Kujike izinto. Haleluya. Amen. Mna ndithi noba bethi akuqalekisiwe engaphambili efemelini yakho, izoneko masingene nakuwe, zizawujika izinto. Haleluya. Amen. Zizawujika izinto. Haleluya. Amen. Khawutsho ngesilungu, khawuthi the turn around. Haleluya. Amen. Khawutsho, khawuthi the turn around. Haleluya. Khawuthi the turn around. Haleluya. The turn around. Haleluya. Zizawujika abantu sebezazi izinto. Haleluya. Amen. Zizawujika sezaziwa. Haleluya. Amen. Akuzujika meko engaziwayo yakho, uThixo uyeke ngamabomba mawuthi ubone nangumezi bakwenzeka ntoni empilweni yakho. Amen. Haleluya. Amen. Akukho neyiwayo ukuthi into eyenzeke ebazaleni engayaziyo, kathi ameni. Amen. Akukho nenye esithakeleyo emehlweni kaThixo, uzazi zonke. Amen. Wazi ezenzeke emini, wazi nezenzeke ebusuku. Haleluya. Amen. Awe, uThixo akalala kadinwa kozeni. Haleluya. Amen. Bathi befika njengobusuku, ini iBhayibhile kwincele ndumiso, bafike besimkhulungwane njengezinja phaya, befike belola amazinyo besithi sizogqiba ngaye namhlanje. Ithi iBhayibhile uthi kuvela abahleke because then akalala kozeni. Why bethi bezini bezokubulala bangakubulala? Kungenxa basijikile izinto. Amen. Haleluya. Amen. Uthi lo nyaka akazogqiba, lo nyaka uzawufa, babone sowuphinde ungene kulo nyaka, ophinde ungene nakomnye, kwenze njani ungafanga? Zijikile izinto. Haleluya. Kunene simbonile uba akazulasta kulaa nkonzo, babone ugqiba unyaka, babone uzigqibile iveki, babone ugqiba unyaka, kwenze njani? Zijikile izinto. Bathi siyamazi uqhela ukhonza, aphinda yeke, uphinde uqhela ukhonza, asindiswe, aphethe iBhayibhile inkonzo enxiba isuti, but sifike sibone ngaye egcwele isitrato, babone ngozokhonza into esiriyasi, ungaphezu ungayeki, kanti kwenze njani? Zijikile izinto. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo theni ojika izinto, Thixo ongaxakwayo, Thixo onganqatyelwayo. Haleluya. Amen. Kuye akukho meko angenokwazi ukuyijika ibe yinto elungileyo. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba kuye zathini? Ziyajika izinto. Haleluya. Amen. Even nakuSawule wayeseqhelile ekhwele ihasi lakhe, ehamba nabafundi bakhe, ehamba namabodyguard wakhe, eyongena eDamasko. Nxafikayo phaa wadiba nombane, waqoba ndiqhele uThixo zamaKrestu, ndiqhele ungena ingingqi nengingqi, ndibakleyini, ndibabethe, ndibabambe, but ngela langa wadiba nombane, wabanekele ngeenxa zonke. Kanti kwenze njani? Zijikile izinto. Yanguye kuqanga amatholo phantsi. Haleluya. Amen. Yanguye othi ngubani na wena Nkosi? Haleluya. Amen. Yanguye okhalayo othi ngubani na wena Nkosi? Wathi mna ndinguYesu lo nomthundisayo. Haleluya. Amen. Kwenze njani? USawule seguqe ngamadolo, into zijikile. Amen. Haleluya. Amen. Kwenze njani? Nguye ocelayo, into zijikile. Haleluya. Amen. Ibikade nguye obona amaKrestu awatshothise, but nguye imfama. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile amehlo akhe avela agcwala iinkwethu. Kwenze njani? Zijikile. Haleluya. Amen. Wathi yena beqhela uba ndizawabetha ndibaxolole baxhomekeke kum, but yaba nguye oxhomekeke kuHananiya, kodwa makehle ngestrato esithe tye, afike abekele izandla khona nguHananiya, yena ebeka uHananiya ayombulala, but ingxaki zijikile izinto. Haleluya. Amen. Even noHananiya zange ayiqonde uba into zijikile, wathi laa ndoda ndivile ngayo iyabulala amaKrestu. Amen. Andinamdla woba ndithethe nayo, andinamdla woba ndisondele kuyo. Amen. Kanti uThixo sezijikile izinto ngokwakhe. Amen. Haleluya. Amen. Ema ndithi kuwe uzawuthi uphuma ngalaa mnyango, uThixo sezijikile izinto. Haleluya. Ema ndithi wena uzawuthi uqhelile ukuya laa ndawo uqhele ungavunywa kuyo, ufikile zijikile.